Samung Dingdung Daw Kyaukme Hkukawt mare kaw September 25 ya shani TNLA, SSPP pawng hpawm hpyen hpung ni hte RCSS ni gasat gala laja lana byin ai ten, mare masha ni a dum nta nkau wan hkru hkrum ai lam na chye lu ai. Mung mare masha ni a dum nta masum wan hkru lawm mat ai hte, dum nta nkau mung hten za lawm mat ai re. Hpunggi jawng kaw mung sanat gap hkra nna, hpunggi marai lahkawng asak si sum mat ai lam, ginram sha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mare kata kaw RCSS hpyen hpung ni dap jung nga ai gaw, shata mi jan du nga sai rai nna, gasat gala mung ding yang ngu na daram byin nga ai re. Lai wa sai Jun shata hta mung, mare kata chyat rawng nga ai mare masha ni hpe, hpung hte internet lai lang nna, myu mare de nga ai kadai hte rai timung, matut mahkai ai lam n galaw lu na ngu, tsun jahkrit shagyeng ai lam ni nga ai nga nna, matut tsun ai kaw na chye lu ai. Hkukawt mare kaw nta htinggaw 400 jan, masha 1500 jan shanu nga ai rai nna, gasat gala byin ai ten, mare kata kaw na, mung masha marai 50 jan sha hprawng koi yan pru mat wa lu ai re. Law malawng gaw, mare kata kaw ya aten du hkra naw chyat rawng nga ai lam shi sawk amun tang madun da ai.